Rhagbrawf nesaf yn yr adran ganolradd, diddorol iawn ydy'r cymysgedd o gystadleuwyr fan hyn. Da ni'n edrych ar ferch gyntaf i gystadlu heddiw. Dyna wir 5 o fechgyn Cymraeg a merch o Seland Newydd yn dangos y ffordd iddyn nhw gyd ar y funud wedi troi lawr dros yr ysgwydd blaen na. Ydy wir, a dwi'n meddwl mae hi oedd yr ail i orffen yr oen cynta'n de, ac felly mae hi wedi bod yn cnifio'n gyflym dros ben ac yn safonol dros ben hefyd, chwarae teg iddi hi. Ond hi sy'n bell ymlaen, Alun, dydy ddim ar y sgrin ar y funud, ond dwi'n gallu gweld ar y sgrin llydan bod hi wedi cymryd y blaen. Dyma hi nôl efo Colon. Dyma hi, fewn â hi am ei trydydd oen, 2 funud a 40 eiliad. Fys yna ddim byd yn brafiach o ran denu merched i gystadleuaeth na bod hi'n dod i'r brig, hyd yn oed mewn rhagbrawf ar hyn, mi fydd o'n gwneud gwahaniaeth mawr yn byddai i hyder merched i ymgymryd ar dasg. Mae'n cnifio efo contractor Macintosh allan yn Tai Hapi yn Seland Newydd, felly dydy o ddim yn beth newydd ydi fod yn cnifio wyn, felly am profiad yn dangos drwad yn barod. Ydy, mae o. A diolch yn fawr iawn iddi hi am ddod â'r profiad yna yr holl ffordd yma i'r sioe fawr. Felly 4 oen sydd gennyn nhw bob un ohonyn nhw yn y corlannau yma, ac felly fyddan nhw wrthi mewn 4 munud neu chydig dros hynny fydd y bechgyn yma'n gymeryd i gneifio yr wyn yma. Mae'r cyflymdra yn cyflymu fel mae'r diwrnod yn mynd yn ei blaen. Chydig bach o draffaeth yma'n hyn gan Colleen McKinstry, ond mae bob peth ar reolaeth gen i hi hefyd. Lawr i'r stodiau hirion ar hyd y cefn rwan. Yn cweit yn y lle iawn gan ddi fanna, byddech chi'n licio teimlo bod hi'n mynd yn mwy rhwydd na hynna ar yr ochr hir ar y cefn na. Yr enw yma ddim yn licio gorwedd yn fflat yn hir iawn. Mae'n gyntaf y gallen nhw tynnu'r pen fyny fel bod nhw'n cicio llai. Ond mae'n dal ar y blaen. Dwi'n meddwl bod Josh Watson ar 6 ac Aled Pris yn te wedi troi. A lle mae Rodri Evans Josh Watson di hwn. Mae o bron a dal Colon McKinstry fyny. Gwni weld pwy fydd y cyntau ollwng i trydydd oen. 1 ar ôl yn y gorlan. 4 munud ar y cloc. Dyma ni, a dipyn o gynulleidfa allan yn neuadd y gneifio, y ganolfan gneifio Meirion yma yn gwylio yr holl gystadlu y bore yma. Dyna fo ar rhif 6. Josh Watson di hwn allan fo'i oen. Sut oen mod i gael tryma tybed os di'r dyn yn y gorlan yn neud i waith a cadw'r gored tan y diwedd. Yn edrych yn iawn o fan hyn. Ydy, mae yn sicr a Colleen McKinstry unwaith eto ar y lluniau ar hyn o bryd yn gwneud yn dda iawn hi nesa o ran cyflymdra. Debyca ar ei oen ola rwan yn clirio'r bol na yn drylwyr dros ben ac yn edrych yn rhwydd iawn fel cnifio'r chwarae teg iddi. Dyna ni felly. Dipyn o ddiddordeb yn yr ornest yma yn ferch gyntaf i ymddangos ar y llwyfan yma yn y sioe fawr hyd yma yn cystadlu. Fydd yna lawer iawn mwy ohonyn nhw gobeithio yn ymddangos dros yr cystadlaethau yn ystod y dyddiau nesaf yma. Mae hwn yn gydradd iawn o ran y gallu. Mae merched a bechgyn yn gallu cystadlu ar yr un lefel gyda'r cnifio yma. Does dim byd yn rhwystro hynny. Josh Watson yn cnoi ddanedd yna, ddim yn hapus iawn fo gorweddiad yr oen, ond mae wedi setlo i lawr, a fo sy'n troi gynta. Hyd y gwela i, bod Rodri Evans ar 2 allan o'n golwg ni, hefyd yn tarannu lawr ochr ola yma, ond Josh Watson ydy hwn, pwy sy'n mynd i orffen gynta, mae'n wedi cymryd y blaen. Oddi wrth Colon McKinstry am chydig, mae hithe wedi troi, ond Josh Watson ar stan 6. Dwi'n meddwl, gwasgu'r botwm coch, a Rodri Evans, y ddau efo'i gilydd, wedi gorffen, lle mae Colon arni, falle gwneolig, dyma hi Colon McKinstry yn troi am adre ar yr ochr pres. Bydd yn eitha hapus, dwi'n meddwl, os geith i lonydd gen yr oen i'w gorffen ni. Aled Pris di hwn, mae o'n tefron a gorffen os neith eistedd lonydd. Un rhwng y gymffon, botwm coch, a Colon McKinstry hitha wedi gorffen hefyd ac yn hapus iawn i'w golwg. Da iawn hi, dod â diwedd i'r rhagbrawf yma.